Radworju smy my byli tajke, naj, món a wětnik smy byli, ta dźěćina z młóna a wětnika jo była tajka, naj, tajki ekstra verein, móžeš prajić. My njejsmy z Radworjom tak wjele činć měli. To bě Radwor, centralna wjes, a my jo na tych wuročach smy my z młónom byli naša dźěćina sama. A my smy našu zaběru měli. My smy tež pon pozdźiše jako młodostni, hdyž jo wićo abo tajke něšto, hdyž so něchtó ženił, tej smy my wšo ekstra měli. My smy na wětniku naše ranki sami wili a njejsmy to z Radworjom hromadźe. My smy tej naše jako dźěći žno našu meju sami stajeli. My smy w młónje našu meju měli, my smy naše chodojty paljenje na wětniku sami činili, štož poprawom naj dźensa docyła njeběło, předstajomne było.